¿Sabés que pienso igual que vos, amigo? ¿Cómo podés hacer tanto ruido, chabón? ¿Qué? Yo sé que estás comiendo algo crocante, boludo, pero hace un poquito menos de ruido. Ah, perdón, boludo, no me di cuenta. Mira, como fideos si querés que no son crocantes, no hacen ruido. Ah, de una, listo, amigo, si no te jode. No, yo te voy a matar, pibe. Hasta comiendo fideos haces ruido, amigo. Realmente tenés un problema. No te bancás una, hermano. Dios mío, no puedo comer nada. ¿Sabés qué? No como nada. ¿No querés que coma? No como nada. Me tomo un vaso de agua nada más.